kohal. Õiged inimesed on kohal, tundub nii, kas täna oli poodium. Mul jooksis kinni arvuti, ma tean, enne ma korraks märkasin, et vist oli poodium. Täitsa poodium. Kristin Sepp, Alex Lesk, täna Moorlassis, teine koht. Just siin nad on, meelitage nüüd õue ilusasti, kuidas see käib, ei meelita, jah. Seda veel natuke ette poole, seal eespool pildistajad tahavad siin veel näha. Niimoodi nurga all ja siis kässad peale. Veel. No põhimõtteliselt juba hea. Kristin Sepp. Teisel kohal oma võistlusklassis. Pole ammu nähtud sellist lõgupilli, et tüdrukud poodiumile väike nüvents, ma sõitsin täna, käisin Linnamäel ja ma sain teada, tead selle sama asja aseme, mida sul tegemata on. No siis 200 eurini jalgratas täiesti aitab. Jumala hästi! Ma võin isegi pakka.